Mae Cyngor a Chymorth i Deuluoedd Caerdydd yn cynnig cyngor a help llaw i deuluoedd, rhieni, plant a phobl ifanc ledled Caerdydd. Gan ddod ag ystod o wasanaethau cyfredol a newydd at ei gilydd, gallwn helpu mwy o bobl nag erioed o'r blaen. Mae ein llinell gymorth Porth Teuluoedd Caerdydd yn derbyn dros 12,000 o alwadau ac e-byst y flwyddyn gan ddarparu cyngor a chymorth pwrpasol, gan helpu teuluoedd i ddod o hyd i'r gwasanaeth cymorth iawn ar yr adeg iawn. Ar gyfartaledd rydym yn gweithio gyda 1,900 o rieni, plant a phobl ifanc drwy ein tîm helpu teuluoedd, gan gynnig cymorth byrdymor wedi deilwrau i fodloni'r anghenion niferus y mae teuluoedd yn ei wynebu yn eu bywydau o ddydd i ddydd. Mae ein tîm cymorth i deuluoedd yn cynnig cymorth amserol a thargedig i dros 2,000 o blant a phobl ifanc sydd â phroblemau cymhleth, gan weithio gyda'r teuluoedd i wneud newid cynaliadwy a chadarnhaol bob blwyddyn. Mae Cymorth i Deuluoedd hefyd wedi arwain y gwaith o gefnogi gofalwyr ifanc ar draws y ddinas mewn partneriaeth ar YMCA. Ers lansio Cyngor a Chymorth i Deuluoedd Caerdydd, rydym hefyd wedi ehangu a chroesawu tîm o swyddogion cymorth cymunedol yr heddlu, arbenigwyr iechyd meddwl cynradd ac ymgynghorwyr anabledd helpu teuluoedd, gan sicrhau y gallwn gynnig help a chefnogaeth i unrhyw un sydd wir ei hangen. I gael rhagor o wybodaeth am mynediad at Gyngor a Chymorth i Deuluoedd Caerdydd, gallwch ffonio, e-bostio neu ymweld â'n gwefan.